Чалаева продукт фирма, тхан шичо, тхан воккхаволу шичо Хьусейн. Цо кхоьллина ю, дуьххьара волучу хенахь, Чалаева продукт, шен цхьа туькана ма хьаийлина бу, и бизнес йолийра цо, хӀокху Австрехь. Юха цул тӀаьхьа хӀара колбаса долийна, вай цӀера чомица дан гӀерташ иштта долийна, чӀогӀа нахана деза а дезна, юха цул тӀаьхьа чам кхетта нахана, хӀара по всей Европе чӀогӀа дика дӀадахара хӀара колбаса. И доцург, кхин а бизнес, кхин а цхьацца кхин а хӀумаш ду кху Австрехь леладеш. ХӀинца Дала мукъалахь вай гойтур ду, хӀокху чохь тахана от начала до конца хӀара муха деш ду, муха ду, процесс муха чекхйолу гойтур ду-кх вай Дала мукъалахь. ХӀинца хӀокху чохь производить деш ду хӀара колбаса. ХӀара цех ю, хӀара цхьа сорт ю вай еш ерг. ХӀинца хӀара жижиг вайна ма хаъара, хӀокху чу дуьллуш долу жижиг хӀара ша мел дерг а вай меттигахь отдельно, массо а хӀуманна отдельно ду. ХӀара гиреча вайнаш ю, отдельно болх беш, и дӀо дехьара гиреча, уьш уже цернаш ю. ХӀокху таханлерчу дийнахь вайнаг бен деш дац, вай производство бен. Еш а яц вай колбаса бен хӀокху таханлерчу дийнахь. Отдельно къастийна, денош къастийна ду тхан хӀокху производство еш. Цара шайнаг дечу хенахь, кхечу дийнахь деш ду, вай продукция ечу хенахь кхин де ду, денош къастийна ду. Оха и наха къамел долийча, всё равно цу чохь цхьа микробаш юьсу, цхьа жириш юьсу, и кипяток царна юьллуш ю хӀорш, мескам бен а, мясной продукция болх бинчарна хаьа и. Йила а юьллий, дезинфекци йой полностью, короче, иштта деш дара, дӀа вайнаг дечу дан долучу хенахь. ТӀаккха а наха цхьацца вайнех сомнениш, тӀаккха вайнех цхьацца къамел, хабар хуьлура, тӀаккха делахь иштта хилча иштта дара бохуш. ТӀаккха оха и сомнениш, нехан и кхолламаш дӀабаха, нахана моттарш ду, уьш дӀадаха цу юкъера, оха хӀокху Томасига тхайна отдельно оборудование эцийтина. ХӀара вайна ма хаъара заполнять деш ерг, и фарш чуьйлуш ерг, хӀокху меттигахь и фарш охьуш йолу машен, ша мел ерг машен, и жижиг кегош йолу машен, ша ерг отдельно эца а эцна, отдельно дӀахӀоттийна ю. ХӀокху оборудование тӀе цхьаммо дац вай дийнахь, хӀокху вай колбаса дечу дийнахь бен хӀорш кхин куьг Ӏуттуш а яц. Вайнаг болх беш, даже шайн курт 5 минотан, 10 минотан шайн паузи боьлхуш, полный хи а туху, йила а юьллий боьлхуш, даже шайн цӀа боьлхуш, чу паузи боьлхуш бац. Иштта хӀара продукци таханлерчу дийнахь уже 10 шо кхочуш долу хӀара Чалаева продукт. Европе хьадаьхкинчу хенахь вай цӀера чомехь долу колбаса аьлла, иштта нахана безаман аьлла, юкъадаьккхина, дуьххьара иштта юкъадаьккхина ду хӀара таханлерчу дийнахь, хӀокху Австрехь чул, Европехь, по всей Европе массо а пачхьалкхашка дӀасахьош духкуш, цигахь а массарна нахана дойуш ду хӀара. Mein Name ist Thomas Bauer. Бауэр Томас ю сан цӀе. Бад-Гроссберг-Хольцерчу Гмунд Обервальд-Фиртели кӀоштахь сайн долахь жижиг лелош комбинат ю сан. Чалаев фирмица ас болх бен 10 шо хан ю. Ausschließlich Rindfleisch. Къаьсттина оха лелорг бежан жижиг ду. Нехча, самарсех, кӀобурс цхьаьна еш дузу оха юьхьаш. Леррина бежанан жижигах тхаьш деш долу юьхьаш дакъо хьалатаса тӀайнаш до оха, кегий, даккхий. Хьалал жижиг латториг ю тхоьца уьйрашкахь йолу Обервальд-Фиртел кӀоштара фирма. Aus dem oberen Waldviertel, Bezirk Zwettl. ХӀара хӀинца жижиг долу меттиг, хӀара отдельно вай жижиг разделать деш йолу меттиг ю хӀара, хӀокху столаш тӀехь разделать дой жижига, хӀокху чу кхин цхьа а жижиг дахьаш дац, хӀара вайнаг бен. ХӀара жижиг долу разделать деш отдел ю хӀара. ХӀара вай жижиг отдельно, вай жижиг чохь лаьтташ долу меттиг ю, хӀара камера ю. Хьажал. ХӀокху чохь ду хӀара кечйина, ахь кечйина ду хӀара ша мел долу жижиг отдельно ящикаш чохь. ХӀокху тӀера хӀара санна долу жижиг тӀе хьа а даьккхина, хӀара кускаш ду. Вуно хаза жижигийн кусокаш ю хӀорш, ша мел ерг. Иштта хӀара вай отдельно чоь ю, хӀара вай жижиг латтош хьалални. ХӀара жижиг шен официальный сертификат долуш хьалални компанигара хьадахьаш жижиг ду хӀара. Дехьа чохь кхин охьадиллина ду хӀара, ду хӀорш Самый и отборный, самый дорогой эр ду-кх, самый деза жижиг ду, хӀара хьуьлла Ӏарб пачхьалкхашка дӀакхоьхьуш ду, хӀара жижиг хӀора баттахь 5 тонна, 7 тонна, хӀокху Томасо Дубай, Катар, маьӀ-маьӀ, Сауди дӀадоӀуш ду и жижиг кусокаш. Цунах киланах 30-35 евро доьху боху оцу жижигашах. Ца хаьа суна, оцу бежанаш тӀера цхьа самый, цхьа шен-шен кусокаш ю боху цо, цхьана бежана тӀера жим-жим бен долуш дац боху и жижиг. Цо йоӀуш оцу пачхьалкхаш, бусалба пачхьалкхаш ю, цига йоӀуш ду хӀара жижигнаш. ДогӀу цӀий чохь йоккхуш ю, оцу чохь дош хранить деш, цу чохь хьовсур ду вай. ХӀара хӀинца уже кийча продукция ю, уже на продажу дӀайоьдуш хӀара хӀинца хӀокху вай коробкаш чу, хӀара вай специально ечу отдельно вай фирма тӀехь йолуш хӀара коробкаш ю. Шен поштучно шен дагардеш, шадерг нисдеш, по весу оцу чу нисдой шен упаковать деш, хӀара уже хӀара палеташ уже кечъеш ю, хӀара продукция тахана уже яьлла. Жима кӀезиг дезачунна аьлла, хӀара кегийнаш ду оха дина хӀинца, хӀара новый хӀинца юкъадевлла ду хӀорш. ХӀара вакуум чохь йолу сосискаш ю, сарделкаш олу хӀокхарах. ХӀорш развесной ю, хӀорш а ю, шина тайпана ю хӀорш, хӀара продукция ю кхин. Экстра олуш дерг хӀара жижиг алсам, цхьа кхин добавка кӀезиг йолуш ду хӀорш, но хӀара дорогой уже, деза ду хӀара уже. ТӀаккха хӀара кавказский олучунах шен чам бу хӀокхуьнан, чоме хьаьжжина бу хӀара, паприка и олуш ду хӀара, болгарский перец, и тоьхна ду хӀара. ХӀорш на развес юхкуш еш ю хӀорш. ХӀара сарделка. ХӀара уже доккха колбаса ду, уггар даккхийчарах ду хӀара, уже кхунах 2 кила, ах кила ю хӀара. ХӀара изза болу чам болуш бу, только даккхий упаковкаш чохь ду хӀара. ХӀинца вай холодильник комнаташ гойтур ю вай хӀара, чохь латтош долу. Вай дӀадахьа хьала цӀер ду-кх вай хӀара, кху чу охьадуьллу цара, временное хранилище ю хӀокху чохь. ХӀара жижиг хӀокху чохь, деза жижиг ду хӀокху чохь ду хуьлуш дерг. Ну, кху чу хьалаьллина бен цхьа а продукция хӀокху чу яхьаш а яц хӀокху чу. ХӀора шо мел делла, хан мел елла конкуренташ баьржа вайна, оцу конкуренташ цара шайниг цхьа юкъадаккха буьлла ма-беллинехь, тӀаккха тхайчунна хӀара ду, и ду, хӀинца цхьа добавка, цхьа хьакхи добавкаш ю, иза ду аьлла, и къамел долийнера. Таханлерчу дийнахь хӀара хьалаьллина продукция хилийта а, хӀара хьалаьллина продукцина хӀара латта а, хӀара низам латтабо оцу хьалаьлла тӀехь. Оха Дала мукъалахь, ша мел дерг и добавкаш, кху тӀетухуш мел йолу добавка, ша мел дерг хӀокху тӀехь яздина ду. Любойчо шен луъучо экспертиза яьккхина, проверка йиш йолуш ду, хӀокху тӀехь яздинарг хӀокху юкъехь ду, дац. И экспертиза оха тхайша яхана ю, оха тхайша яхар совнаха къайлах, къулах наха, Ӏедало къайлах яьхна, кхечу пачхьалкхехь даже, кху Европехь кхечу пачхьалкхашкахь тхан колбаса дӀа а даьхьна, проверкаш йина, и соответствие дар подтвердить дина, сертификаташ ю вайгахь. Цхьанни кепара Дала мукъалахь, хӀокху чохь, хӀокху юкъехь, хӀокху колбасах хьалаьллина доцуш долу хӀума, Дела реза воцуш волу хӀума, цхьа а хӀума хьакхадалийтина дац, Дала мукъалахь хьакхадалийтар долуш дац. ХӀара оха чӀогӀа лардеш ду. ХӀокху меттигехь вай белло ву, хӀора дечу дийнахь хьа а вахана, хӀокху меттигехь хӀара дан вола ма деллинехь, хӀара полностью от и до контролировать деш ву, хӀара продукция полностью хьожуш хӀокху тӀехь кхана меттиг чохь. Со хӀокху чохь болх беш ву, продукция тхайна гечдийна, именно хьа а вохуш, жижиг дерг, кхин дерг, кхара муха леладо, хьош колбаса хьан муха дузу, хьош тӀетухуш йолу приправа шайга проверка еш. Кхаги цӀена дой леладойтуш, ша дерг а хӀара хьарам хӀума, харц хӀума тхайна ца деза дерг, тхайн ниснарг чекхдаккхийта гӀерташ, нийсонан тӀехь тхай чекхдовла гӀерташ, хӀара колбасанаш проверка еш, вакуум чохь дерг. ХӀокхара и жижиг схьа а эцна, и охьа чу хьайна, и аьхьна даллалц, цу тӀетухуш ерг чекхъяллалц, и колбасаш дузуш, дизина доллалц, оцу пешчу дузуш, ша дерг дина даллалц, упаковать дина даллалц, кхайн контроль йой, хӀара чекхдаьлча, тӀаккха со дӀавоьду кхузара. Юккъе дан дезаш хьана схьавогӀу. Дезинфекция йой шайн полностью, балла ма бойнахь цара хӀокху шлангаш ю, хӀокху шлангаш царний кипяток. Полностью цӀанъян йо хӀара меттигаш, къага йой дӀахӀоттайо. ТӀаккха кхин боьлхучу шурош тахана Делан дӀагӀур бац, Делан обеде боьлху. Иштта ю вай продукци.